ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນທີ່ຮັກແພງ, ມື້ນີ້ວັນທີ 14 ເດືອນ 5 ປີ 2025. ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາແນະນຳຫວຍພັດທະນາລາວ, ຫວຍພັດທະນາລາວທີ່ຈະອອກໃນມື້ແລງນີ້ ມີເລກໂຕດຽວເລີຍ 7. ເລກສອງໂຕຫັ້ນມີ 47. ໃນນັ້ນກໍມີຄູ່ສາມຫ້ອງຫຼາຍໆຄູ່ຢູ່ຕໍ່ໄປຫັ້ນ ໃຫ້ເລືອກເບິ່ງເດີ, ເລືອກເບິ່ງຄູ່ທີ່ທ່ານຊອບ ທ່ານມັກຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ທ່ານໂຊກດີ ວາດສະໜາດີເດີ. ຂໍໃຫ້ແລງມື້ນີ້ ທ່ານກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ໃຫ້ທ່ານມີລາຍຮັບ ຮັບໂຊກ ຮັບລາງວັນໃຫຍ່ໃນມື້ແລງນີ້ເດີ. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav rov qab los qhia lej rau nej hnub no, yog vas thib 14 lub 5 hlis xyoo 2025. Lej yuav tawm hnub no xya na, lej yuav tawm hnub no yog muaj xya na, 47 no na. Lej ob tug 47 os. Dhau ntawd rau tod muaj khub xam hoo ntau ntau rau tod thiab, xyuas seb nej nyiam khub twg yuav ntxiv na. Hmo no ces yog qhia tseeb tseeb lawm, yog nej tsis raug thiab ces yog nej hmoov tsis txog li lawm os. Ces nej yuav tau ua tib zoo tuaj thov hmoov na, tuaj thov hmoov. Kuv tus npawb nyob no, nej tuaj thov hmoov thiaj li muaj xoj di xoj zoo rau nej sawv daws txhua tus na. Ntseeg hais tias tsaus ntuj hmo no nej yuav raug lej txhua tus, nej cov uas pom kuv daim clip no thiab nej cov paub kuv qhov no na. Qhia zoo zoo li no rau nej lawm, cia kom hmo no nej raug lej mus li na. Es ua tsaug ntau nej sawv daws tuaj koom kuv hnub no na.